Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. So guys, I hate the topic in this anayo kuni namhlanje. And I hate lento yenziwe ngaba bantu kule video. This is the reason South Africans are labeled as being lazy. Guys, yes, you can paint a wall white, ulipainte idonga libe mhlophe lonke, and then kube khona ipaint nje encinci red ezawuchitheke lapha kwela donga lakho limhlophe, and then lonke lizaba libi. Bazalibona njengedonga elibi uba libe la donga ngoba linala chaphaza libomvu. Masingeneni kwivideo yanamhlanje bethunana. Ngelanga langecawe yimini, usually imini yokudumisa inkosi, uyokhulula nje umoya wakho, uyothandazela abantwana bakho, uyothandazela ifamily yakho, nabantu nje omakhelwane uyabathandazela, isizwe nje sonke. Xa usecaweni uyasicelela, awupheleli ngoba uzicelele wena nefamily yakho usongena ecaweni. Abantu abaninzi abayazi ke loo nto uba bayathandazelwa noba ecaweni abayanga, noba bahleli ezishibhini kunabantu ababathandazelayo ababacelelayo. Kodwa ke kule cawe idlulileyo sibone umhlola, into engazange ke siyibone. Oonqevu bangene ngaphakathi ecaweni baphethe izibhamu, bagrogrisa abantu babafuna imali, babafuna into zabo, babafuna iifowuni abangaphakathi kwicawe. Iripoti ke khutshwe ithi ke akhange kubekho mntu ulimeleyo ke kweli bandla, kodwa ke abantu bothukile nabantwana basothukile ngoba into enje abazange bayibona and yazange bakhe bayilindele. Nathi siyi-country nje into enje besingakhange khe siyilindele uba yinto engakhe yenzeke. Babanjiwe ke abanqevu, kuthiwa 5 abanqevu bengene ngaphakathi kweli bandla, and baphakathi kwiminyaka iyi-27 ne-39. Zikhona ke izinto ezifunyenweyo kwezinto bebezibile, ezinye kuthiwa bebesebezithengisile. Hayi baze bayipeyinta kakubi iSouth Africa aba bantu. I mean abantu aba5 baye bahlala phantsi babonisana uba namhlanje siyorobha icawe, akabikho nomnye onqandayo or banqandane uba hayi le nto siyoyenza irongo majita. Ibingekho enye into epositive bengabonisana ngayo, kuyahamba kuyorobha icawe. Eyona nto iye yaphuma kwezi ntloko zabo namhlanje. Xa kunamhlanje siyi-South African, sizi-South Africans, kuthiwa siyohlulwa ngabantu bokufika ngoba thina sifuna ukwenza nto. Abantu bokufika bona bayasebenza, thina silela senza into. Ngabantu abafana naba abenza sifumana amagama njalo, abazawuvuka bahambe bohlala ekonini babonisana uba masihambe namhlanje siyorobha icawe. Kunani uthi hayi masingene door to door sihambe sicela umsebenzi wokucheba ingca, masingeneni door to door sicela umsebenzi wohlamba idasibhini, sicela uklina iyadi, into ezinjalo. Urobha icawe yeyona nto iye yafika kubo. Thina sivuka ekuseni bethunana for uzama iindlela zoziphilisa, ngenjixukuxa kuseneqabaka phandle, sihambe siyozama ukuziphilisa. Bona bafuna into elula, bafuna uthatha lula, nezo nto bazazithengisa ngemali encinci, abazozithengisa ngezi mali ezithengwe ngazo. Ena bethunana. And ke luvelayo kule video into endiyihlekayo, imfundiso kowabo uyifundisiwe, imbeko unayo. Uyabona uba lo ufundiswe kakuhle kowabo, waze wazophulukana nje nayo apha ekuhambeni kwexesha. Uyangena ecaweni ufike uyabulisa, ubuza impilo, to prove that mna imbeko nayo, intlonipho nayo ndiyifundile ebazalini bam. Hayi niyipeyinte niyimoshile iSouth Africa madoda ndini, niyipeyinte rongo, niyipeyinta rongo. Ngofuna ungafuni ukwenza nto, nifuna undlela lula. Xa kunamhlanje thina singabantu, singabemi beli lizwe, sithwele umqhele woba silazy ngenxa yenu, ngoba kaloku into embi uyayigubungela entle, ingabonakali le ntle uyenzileyo kugqamele imbi. And abantu badala aba
ootata babantu unixeba u-27 uya ku-39 abazelanga, babafundisa ntoni abantwana babo? Okay guys, mandiyidrophe apha le video yanamhlanje. Yho hayi, enkosini guys ngobukela. Thank you so much for watching, and to all my subscribers, thank you so much. Nabantu abakhomentayo, abantu ababhizi kule page benza izinto ezihlukeneyo, ndiyabulela bethuna nangoyikhulisa le page. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, masizameni bethuna nokuziphilisa, singafuni into ezilula and singafuni uthatha into ezingezo zethu ezingasisebenzelanga. Umuntu asebenze nzima esebenzela ukuzithengela ifowuni, afike umuntu ayithathe ahambe uyoyithengisa nge-500 wena uyithenge ngemali ezidurayo elo xesha, and usacrificile. Wakhona le nto uyisacrificeleyo yoba mawukwazi uthenga laa fowuni. And ke libhadi nje lebazenzela yona, bayorobha ecaweni apho kuthandazelwa khona. Umuntu uzawubada abe lixhego, ayoba lixhego xa bekule age ngoku babe besaba.